það er mjög flóknar kosningar framöndan, en aldrei verið fleiri frambúði í bóði. Svo staða gæti hugsanlega komið upp, þó að kannanir sé nú ekki að skilja ykkur á þingi svo er, en það er hálfu mánuður eftir til kosninga. Ef svo staða kæmi upp til dæmis að dögun væri ymmit einn eða tveir þingmaður sem stjórn vantaði, hvað væri svona úrslitaratriði hjá ykkur fyrir að styðja stjórn? Hvað væri algjörlega frágangssök? Já. Þetta góð spurning. Má ég aðeins fá að hugsa það vegna þess að þú mér langar líka til þess að fá að svara hinni spurningu sem var borin upp hérna áðan. Og hún snerist það hvort að dögun gæti ekki rúmast innan einhvers annars flokks. Það sjálfsagt hægt að halda því fram ef út í það verið farið að það væri mögulegt. En ég vil þó nefna ákveðin atriði sem að ég vil meina skeri dögun dálítið frá í hinu pólitíska landslagi. Og ég taldi hérna upp ákveðin mál sem að við setjum á oddinn og þar erum við náttúrulega að tala um þessar aðgerðir í þá heimilina. Já, það eru komið fram. Það eru komið fram og ég tek auðvitað undir mig vilja hérna varandi að stöða nauðungarsöldunar og grundvill þessar lögmetra lána. Það eitt því sem við viljum gera. Þetta eitt af þeim málum sem við setjum í forgang, þessi heimilina. Stöða nauðungarsöldunar. Já, og fara í þessa almenn leiðréttingu lána og almenn verðtrygginguna. En síðan erum við líka. Við erum líka mjög ábyrg til dæmis í sambandi við umhverfismál. Við erum með mjög ákveðna ábyrga umhverfisstefnu. Við hugsum til framtíðar þar. Ég held til dæmis að ef við til dæmis reynum að para þetta saman við hina flokkana sem eru fyrir, að það er ekkert mats þarna. Og eins erum við erum líka með stefnu í jafnréttismálum. Við erum líka áfram það að það veri hér eitt lífeyriskerfi fyrir alla landsmenn og við erum líka tilbúin að gera mjög mikla breytingar á leigumarkaðan. Það er lítið talað leigumarkaðan í þessum kosningum og við sjáum fyrir okkur að það verði komið á leigufélögum, opinberum eða samvinnufélögum sem eru óhagnaðardrifin, sem verði rekin þá til hliðar við séreignarstefnuna og þannig verði til valkostur, raunverulegur valkostur og öruggur leigumarkaður til frambúð. Þetta er allt saman atriði sem ég held að séu fyrir hendi, séu hluti af stefnu dögunar og þess vegna held ég fólk að kynna sér dögun mjög rækilega sem raunverulegan valkost í þessum kostningum.